impapuro va ho genda jiyo aho rero mwana ngize iminsi ngorobetsa ego ndakurindiriye ngo tuganire nkakubura utaha ijoro umwana rega hasi akazi kenshi we ntubona ko mba ndiko ndacuruza umva noca nugara hakiri kare niho nanjye mpavuye mbona umenga ntivyoherera ngaho ntireka ngende ndamusange hariya ku bikorwa tuganire wagize neza gusa mugabo urumva na wewe imisi yose ni wama wizira rega ukwiye no kuzuraraba butuma kugira ngo nawe ukorohere uruhuke kuzina oya rero ico vyavuye ko sikindi hariho ibintu vyo gutuma n'ibindi umuntu aba akeneye ngo tuvugane hariho akajambo kari kambangamiye nagomba tuvugane na wewe ego ufise ingorane emwe ni ingorane kandi je ndumva kumenga ni ingorane na wewe ni ingorane na jewe ego aha rero mwana urabona ibi byose mwana dufise ndumva ni mashini iri kirahindira hariya ngira niyiwa uranya navyo hari bwamenye basha irya mashini bayinzaniye vuba rero none ni wumva none ka mwana nje nk'ivyo byose uri kuravyihweza ukaba ubona wabyaye abakobwa bonyene ntubona ko turiko turahomba bizotoranwa na barundi ariko burya kamawe nawe warawiyumvira iciyumviro nk'ico yemwe ndaciyumvira nyene sije mbonye mbere no musi ndagushikiriye ngo nze nakiguserurira jewe nari nacimviriye imyaka ubu rero ndakivuze mu bisanzwe mawe na jewe ndavyiyumvira hari ibintu mfise nkiyumvira umuntu azobitorana ninamara gupfa je bikambera ikibazo umve rero mwana nje ndakongera kandi kajambo nukuri kidasubirizwa uranyumva ni nyoko gusa naye hasigaye uwo mwana w'umuhungu nukuri umurondere kandi nzogaruke sanga ari vyiza je nzogerageza kwirinda abingene no bigenza ego ko naje birambabaje ego nukuri wewe gatutse hoya ka abana b'abakobwa nta mwana w'umukobwa nk'ubu mu minsi iri imbere rwose buzogera intungejo none wumva ibi bintu bizoheza bigatoranane Sheri mbega utaha ukuri Sheri niko ndamwana uko nyene Sheri no munsi no kunwa twongere tunwe ariko batekana babise bisabwe n'abagora ariko uri mu kukume hafi niyo twashaka kwiyongera ntitukubure ewe ariko mbega ukayoga ntikakunezereye aka kayoga kuri kanezereye karakanye kameze neza nukuri nta kibazo ariko ujya munsi twataje saa 11 n'inusu twambye ko abavyeyi bawe baguhambarira ubwo nibo baba baraguhambariye Sheri reka ujya munsi kubera twatashe bwije naragize ikibazo gose kubera twatashe bwije nasanze banyugaranye ndamara umwanya ndi hanze ariko narasavye imbabazi yaraje rijya kosa naryo nzosura gukora ariko Sheri nubwo twicaye ngaha cyane nimfise akajambo nashaka kubaza nshaka kumbaza Sheri nawe ubona dutemberanye igihe kinini hariho byinshi maze kukubwira burya Sheri urabona je mu bakobwa bose bo minose je ndabona nta wundi mukobwa yombera umugore atari wewe Sheri utari kurambesha Sheri nukuri nanje kuko nukuri ndagukunda mubuho nyene uraza kamwe mwefise ndanezerewe gose kubona twicaranye no ngaha nanje ico gituma nakubwiye tinwa ongera uno ariko Sheri je ndumva yuko ibi bintu tutovyigomezako mbona mega twoshikira abavyeyi nabone tukabibumvisha tukumviriza ikintu botubwira nabo ico rero nico cyari gikuru kuko twebwe nubwo twokundana ivyoherera muri twebwe no kubishikiriza abavyeyi bacu nabo ende wumva nawe ko ibyo niyumvira nabo byiyumvira mbe ibikundanye harya ngo birajyana reka tugera santre gusa ndabona we inwa nakubwiye ko tunwa wiyongere niyongere uwo munsi nawe torewo kunwa naye amajambo ndiko ndakubwiye ndanwa nongerenwe ndagahawe n'umusheri wanje ndamubona
Matilda uracyariho ndiho ntariho mwana wa mama none ni wowe Matilda nizewe reka rero ndakubwire mwana wa mama Matilda icyari kinzanye nanije kugucira gace yego kuri ibijya bintu wanyeretse harya hari uwo babigiriye yarapfuye wundi acika umusazi nahajewe bukeye mva canke mba umusazi eh yo ndagowe mukama wa nuko mugabo rero wabaye umusazi baramusambiye yarakize nofuma mfako mba umusazi wapfumupfu mfako mba umusazi wiyahuye nakazi kawurahwera noneho bamusambiye urahazi none wakunda kubwira umengo ntiwumva mbarira je mbona uguma wigunga aho nubona kugira uwere canke ngo umusazi gamatije je nguma ndakubwiye none ngire gute ni umva ko ngowe emera rero jewe uwo muntu ndamuzi nze ndakujane ndahakurangira kuko ejo nta mwanya mfise uzobukozi nzokugenekereza neza ejo aho bukera uzobukoze nanje ngaha naringiye mu isoko ndabandanije genda na je nange kura mu genza ari ngaho hirya nta ngorane wewe icyo nagusabye uzozinduke mu gatondo yego uzinduke hakiri kare yego me tuzosubira izo bari kamara kumena ijuru Guhoma sa bash ngera inda gukumbuye yego betwahirukana ryari ndabizi gashawe ko wagiyukanyika nika ngaho muhira yego ngaho numvise abantu bariko baravuga nanjye ndi hariya mu kigo jewe nyene kumbe nari nagumye ndi jewe nyene hariya namwe muri ngaha muri nabo dutera inkuru reka nzane intebe naye zana aho shaho amahoro uraho yego matayo uraho nibikiga mari ubwo urashobora gusotora umuntu uza kwitwicaramwe wese ariko turanywa mubaze bye igitumano igituma yasekunda we rara handi za kwicara mariko uri kwicara hamwe yacu bete genda kubera ndanuka uranuka wotumunuka none nje ndahandi go kubera ahandi ngenda kubera je shura kwicara n'umurozi jewe yampaye je ndumurozi gama shura kwicara je ndumurozi jewe nakurogeye bangahe mbwira nakurogeye bangahe wewe yutumuroga mbwira yutumuroga abantu nugombe n'ukuntu agatwekeye nakureka wewe uri umurozi wewe biragaragara kandi biragaragara uri umurozi jewe yamara nakurogeye bangahe kandi ndiko narega buhoma uwundi muntu yo kwimbura nka marika atari umurozi yo barinda nene umuntu ari karimbura araba bigaragara we gukoresha ibinyamwonga wewe jewe we ukoresha ibinyamwonga nibyo bikuzanira itungo ngira ni bimwe wamba yego warashobora kwita umuntu ngo numurozi kukubera iki ubonye rero ko nanywe inzoga ucabibaze je ko ndi umurozi jewe wewe none ntusaje ko turangwago mugabo uri kubinywera ibiye none reka ndabinywe narabirondeye wumvise buho nibyo yarondeye ibirozi ibi nivyo warondeye ibirozi nukuvuga iyi nzoga rero nukuvuga no ko ari uburozi wewe uburozi rero narondeye boba hano guhukanywa wocu unakubwiye ngo we shura kwicara nimba ugomba ko twicarana je nanje mpfa hasi none uvuye hasi nenda kubuza sinshura kwemera ko twicarana n'umurozi ndanuka none watumunuka ahubwo wewe umurozi birazwi hose birazwi ko umurozi birazwi uko nta wundi muntu atabara umurozi akoresha ibinyamwonga yo kwimbura nkuko kwimbura wewe ibinyamwonga bisa gute ibinyamwonga jewe uko ndigenda ruka jewe Ivyo bintu ni biki? Sinzi byari ivyo. Ubwo we ni kubiti yuko gendoka. Eka. Afite nari bwumve data. jewe
banyakubahwa nagize ngenda kurima yasanga ibintu mu murima w'iwanje gezaho twabibonye hanyuma ndarima sinimbura gezaho